Una discumana, kita keluar. Keluar ni, like ni aku, kalau kita anak aku like ni. Ini kita baca tahu ni, kita ni tahu ni. Jadi dia tu orang ni mulu boleh. Orang ni. Ini tunggu. Ini kata ni. Ya, kata ni ni. Kalau bagai apa ni? Jangan bagai. Itu kan kita sudah. Tangga tinggi tangga. con trai chơi trai pre môi pre chơi kumar de con trai chơi chơi hello like do please pro joy kumar please like कीजिए bye प्लीज लाइक कीजिए फिर जय कुमार दे लाइक कीजिए प्लीज। आप कैसे हो? फिर पराजय कुमार दे आप कैसे हो? कहाँ पर हो रहा है? मैं त्रिपुरा से हो। सिटी का नाम क्या है? मैं मोनो सिटी का नाम मोनो त्रिपुरा। मैं त्रिपुरा से हो। त्रिपुरा।
अगरतला में बारी नहीं है। अगरतला में बारी नहीं है। मैं अगरतला से हूँ। मैं मनो से हूँ। मनो मनो मेरा मेरा घर मनो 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 मैं अगरतला से हूँ। ओके लाइट करो। हेलो परजय कुमार दे लाइट करो एक तो प्लीज लाइट करो। এখন কি করে परजय कुमार এখন কি করে हेलो हाय सोनू गेमिंग हाय तम खै तुम सर के जा सोनू गेमिंग लाइक खाइरो गदी छ तुम किसे लाइक डन खाइरो गदी प्लीज लाइक खाइरो गदी नदर कमा था किसे लाइक डन खाइरो गदी अब स तुम किसे लाइक डन खाइरो गदी वाटी फाइ दङ वाटी बाय दङ सिनिया वाटी
nó hay là lại một profile lấy cái nó bỏ ini kamu mesti guna kecil aja kamera jotan phungkaham gai jotan lamsuko gai tabong narabai kok thani salno pheman che gai kok ma hai che kisa borok phai tong borok phai kang kai sao no kisa na singdi narabai kok thani salno pheman che borok kisa banga thong borok bang hang kai sanai tabong borok phai ko nge ba kisa kha loge kisa na singbadi takrok bukrok kisa lai riji ange kisa lai don khari gade tai kisa na bagai na singdi jotan lapsoko nong pasakango jotono ngai kisala don khari bai gadi ngai ang thaija norobai kok thani share khainai ngai je mono thanao sini tripura barol tripura mono thanao bugoi buthal ja mane notiyoi ngai bo police in tongo ngai taune bagai bona se bugoi buthal na nangkha bo sikok phanao ngathong je phanao ngathong bo police rogo mo haike buthal na bagai order kari bule bo sikok rong no se ama haikyo bugoi buthal mano hinke borok tangai rap khainai rok no tangai buthal maya buini dofani borok omor sokse ya buri rok no rap khaimani omor ke tangai police rok buthal maya ngai huda sa bo anga robber khogo hinai bono buthana nang bo khogya phano do bokhoka ngai bono lai buthana nang eta police rok ngai je kotor ongo mazara khainai borong khai buthal maya omno kisa police on ora kisa chadia norota ma sungna musuk sungdi sini ang wati phai tongo
wati tabo masini jora se wati fight ong nai di non yang wati rok ba kisa kom ra khai sabai di ngai kisa la don khari di nai di wati ni jora se tabo masini jora se wati fight ong phungka hamini bela bela hamba kisa la don khari kari dos narabo phungka ham chila bela bela hamba lai don khari kari ani samai kulian bagai ni live rok phaimi am balok kha sari rok phai no MB rok bukuri ke amon bagai MB rok bukuri ni bagai mia rok ni live rok phaima dia kisa lai don khari kari sila bela bela hambai nung phainun bagai kisa lai don khari kari an khorang khunai tongkai sini yang wati hot sini yang go wati hot di belai tung kha o sini yang wati hot di belai tung kha o non yang ka sarung situng tong kha rohanai sini yang ni wati no se ni yang se maro hot sinai ang mia lab khai lia ang mia lab khai lia tangai khai dia tangai lab khai dia no kisalai don khai ga di kisalai don khai ga di tama light phai ga dong khanyo ner hamia net kisa hamia do ani ya hambai la di man bagoi tabok tam ro khai tong ke sa ga di tabok khai ong wati phai sarung kisa tungan hayong mi tong ha mia ke wati bangkho mia se ke wati bangkha lai don hambai hai dara hai onto mohon kisa lai don khari gedin bela hambai onto mohon ane lb phan bagoi chabuk tam ro khai tong ke sa ga di onto mohon wati rok de phai sa ga di ani yang go sener hamia miao amoni bagoi live khai mandi tini rok khai dita tini rok khai kenge phai na tini rok khai di ta muro mai sa khanum khe sila de nung ta muro mai sa sar kisa maruk de sa phungni dara ni para borosa ani para mono ani para nge mono do ontomohon munai nungke mari sa sagade ni para borok kia sagade ontomohon munai tini khalai nai hinjaka khaidi pi hinjaka muya bai Cakumura Songgo hinjaka ni simui ka hambele sila ontomohon munai ni para borok kia sagade do ontomohon munai nung kisa lai di jeng kisa lai don khari di dara anggonda sora ni sei nung busu pori sadi kisa dara anggonda sora ni sei nung busu pori sadi kisa munai ontomohon ang pori je sido munai ontomohon ang pori je sido munai nungke busuro pori ka kia sagari do munai onto angke pori je ase nini dara leka pora kuri ja gonda sora sina bele dara sio ang gonda sora se phaijo gonda sora phayo phaija ang gonda sora rogo gonda sora mutai hinai baisa mutai nai khabele apuro phaijo Kai lai don hambai bela hambai bai konika phungka ham nanaba phungka hambai konika
बाइकनिका नों ताबुक तामारो खायटं किया सागादि बेला बेला हामबाय नों आनि एलपि फाइनो बागै ओमफ्राय कक गुरै दारा परिया फानो आं ताबुक one semester pori tongo kaham ki pori de muna onto kaham ki pori de angkai leka pori dia hai no itu ro hai no pori dia fano hai no itu ro keta baikonika ke tabuk tamro khai tong kia sagari baikonika maidi chakha kia sagari tamro khai tong kia sagari angkai sila de ma nungke tabuk tamro khai tong kia sagari tamon munai ongga nung tamung birok mai chakha ang agotola bibi MC pori o dara kaham kok se munai kaham ke pori de angkai nini asai songro koi jana kia sagado hontomon munai nung nini asai songro kia sagari dara basui roke biang ni sa munai ontomon nini basi kari kado munai ontomon nini basi kari ko sila dema saka nini itu monetes ongmani ke grok saria da na chungno charinai malekengke charinai sila dema charinai do nini itu monetes ongmani ke grok saria da chungno charinai do malekengke charinai angkai BSO di parasa channel dara tamo khalai tongsa munai ang haino tongo do haino kicha wati se live khai tongo BSO di parasa munai BSO di parasa munai nini par kia sagari do angkai nung tabok tamro khai tong angkai nung kicha live don khai di angkai nung sapon nang khangkai sadi nono bo joyando khairi ano onto mohon munai nung mai di sakha ke sagade onto mohon munai nini ase songro koijon sagade bisranggonjo para tabok tamro khaitong BSO ti parsa channel dara bai kurok muise kurok nui se dara ke kaja kha ang simi pori tong norok ni dara bai nung khorong sino tai ingke nung ke tau pori tong ta bujika angkai munai BSO ti parsa nungke tabok tamro khai tong kia sagade mairok disa ka sagade BSO ti parsa munai munai ontoma honta mun bagai SMS dila khai ka munai ontoma honta mun bagai SMS dila khai ka hello sila dema comment khagade sila kek chalayo kek malakengke ko kek malakengke kek ro charayo no dara nini yang wati de wati je mia tinta ni jimin je wati phaimani tini se wati thago mia asike wati bangkho ngai tau phurungu wati phai tongo kicha je like khije tong hai kicha like dok ri bai di munai song ani sarai okara sakara rok ngai ani taku bukrok
cái phèn rọc đó lọ kisa lai rọc đi je tong cái kisa lai rọc đi vậy đi cha khá dara cha cả munai nâng ta mũi mai cha khá munai ta mũi về cha khá BSO thì phải xem munai ta mũi rọc mai cha khá Ani yang kisah waktu ni bagai nerok suruh kai do munai sung waktu ni bagai kisah nerok suruh kai bayo kisah lai di je ang lai rok di badi Osaka .com tin tawa thang mai kisah lai rok di badi Nah ni yang waktu bayada Indara ni family busuk sadie ani family 4 জন atabok ngai sini family 5 জন ado munai ngai 5 জন ani by chulalai thangka masa ngai tai chung ama babu an munai chung 4 জন ado nogo tai chung 4 জন sini asai chong ke 3 জন ni bisingo by khoroksa chulalai thangka godjiyo মাংস বাজি চাও মাংস বাজি চাও হঞ্চকা okay BSO tiba semunai nungke tabu pori datang 저거 mà tao một samro khai tong tao bong munai BSO tiba sa munai nung tao một samro khai tong Kisah komen ke bidi tahuro buhro gaya nidol keren rok ani salah okara sakara rok gaya ani salah kusurok nora kisah norok ni kisah hamzamun tongkang ke kisah lai rok diri kisah lai rok diri gaya komen rok di jeng joto tiba sa jeng joto khabak saki joto hamjamun jeng joto tonga nango jeng tiba sa jeng sebaya kai sawa ne ba omono komen khali baidi Indara sini yang tini salsani salon 2 jona borok thikya sini parani tini da thei munai Dara sini yang tini salsani salo 2 jona borok thikya sini parani nongni no gananda thinai bai nongni para busur sal para gananda para gara ingke anu kisah video rok rohma kisah roh kai hamnai munai BSO tipe samunai agoi pagoi thangka bisram gonjo pori tongo don bos usko pori tongo jaga nung pok jaga tong khata có cười munai
นี่ปารอดีจอนาทีหิมันตามองก็ทีแกมันตามองก็ทีบายngayนี่อรนี่ทานี่วิดีโอดาตามมุนายอันตมหันนี่ทานี่วิดีโอตรงขังแกกิจอันนั้นรหัสมาใครทำนายอิงแกอังกิจอันนี้ยูทูบอร์กิทีนั่นบ้างไงนี่อรนี่ทานี่วิดีโอตรงใครตามรองก็ทีแกบอกแค่dara butoi ke honai ba photo simi se tongo photo tongkai photo phano ro dita ang kok sawi riya nota ang kok sawi to bo riya nota mane tama ongorok thui obo kise sawan dita mane tama ro ongor thui obo kise sahare kise photo ro dita bo khorong ni photo ro tongkai khorong ni photo ro dita mane tama ro ongor thi obo মানে আনি ওয়াসন নাম্বার রহন দিতা দারা নি ইউটিউব নি বুমুং তাম দারা নি ইউটিউব নি বুমুং তাম আনি ইউটিউব নি মং মিনি ত্রিপুরা অফিশিয়াল মিনি ত্রিপুরা অফিশিয়াল ছয় নাইডি nung ani wasabar horma hai kisa rohandi dong on tomohon monai nung ani wasabar horma kai rohandi gai tamaro ongoi thui ki ha sa dia na mane kisa ang youtube ro ri ri an ta tamong thui do ra cái đây cái cục tao muốn cái bắt tên này bắt ta mắc khăn comment khai bede munai chong munai rok munai BSO tipe sa ni ase chona ko jana angka ni family sab tong kia sagari tên thì cái nó setting ở trên đấy cái mà là comment khai bede kisa comment khai bede kaisa ke hamya ni bagui tai masake suak kifek ni phasi sawoi thui go dara boroni photo tongkhang ke kisa rohanita ani itu bodi dia nata kok sawai dia nata bang photo tonghai rohanita ok thi ron photo tonghai
dara nungke tabuk busuk kala sopori tongsa dara nungke tabuk busuk kala sopori tongsa munai nini dara porijaya asido munai BSO tipersa nini dara porijaya ang porijaya se munai ongko dara hinjaka tai sabar tong komen khegeri kisa takhoro bukhoro munarok tai sabar tong kisa komen khebedi tabo khe wati thagoi kisa sadong tungnani hayong goi tongkha dara nini para biang jaka munai ani para angke monugar hindi khana o monugar digi dolai district mono ani para angke dolai district mono ani para angke dolai district mono ni do munai song ani para angke mono dolai district dolai district ani para angke monogar monorogo phaika munai BSO ti parasa munai monorogo phaijaka monorogo bai hisu phaika kisa komen o khai badi sab tong kisa lai biri badi norong hamjamun tong khengke kisa lai biri di ka kamra khai badi phaya ko hinsaka munai o phaidita ulorogo bere tong phaidi angbo norong ni bisam gon mathaya ko tahoro bukrok ngay ani salai kusukok dolok kisa lai biri badi kamra khai badi non yang wati bayada munai BSO ti persa non yang wati bayada munai ontomahon ke borthangka munai ontomahon tongkhengke komen khadi munai non yang wati rok bayada munai BSO ti persa munai waya dara hinsako sini anggo miao wati bangkha angke tini phunggo hingke kisa phaika mia hingke wati bangkha porotos dema pisal phaika dara nini para boro hinsaka munai porotos dema ani para hingke monugar dolai district mono hingke munai porotos dema nini para ke boro kia sagari do munai porotos nung kisa lai don khaji angke kisa lai don khari gadi gai nini para boro kia sagari dara ang nono belai caca go jako bela hambai munai ontomohon bela hambai
Angkai munai pertos dema nungke nin para ke bor kia sagadi. Munai pertos nin para ke bor kia sagadi tabuk tamra kai tong gade tabuk tamra kai tong kia sagadi munai pertos. Aga munai onto maha nung sini yang monorogo phaji ada. Munai onto maha nung sini yang monorogo phajak da. Ang gonda soro je waisa puro 6 minute ai soyako. Waisa puro thangmani gonda soro. Waisa puro gonda soro mutai hinai je kali mutai phung hinai kaisa akholoi mane rugi na kheda. Ki borok kubang thangke ada gonda soro apuro thangmani thangoi rugi na jamani. Tai soyako. Asake borok bang mane apuro mutai ne pro. Tabo ko mutai hinai boros thangai pekai mele. Ihi dara phaijak ya hinjak. Ang je ekbar ma thangmani nongni parao. Je ekbar ma thangmani tai ma thangya ko. Komen khabe de nai thong ke komen khabe de mona anta ma nungke tabung nogoda. Komen khai tong di do kisa monai song kisa komen khai tong di. Mane komen khai ni kuno kok maya khaiba sticker phana hai no hore tong di monai song. Mutai tabo ke biang rok thangka silia dara tamo mutai no ba tamo buri rok la khai nei khono mani ba. Bo chula si hina bole mutai buri deres lagai mutai ong mani bo chula si hina bole tamo buri rok la khai nei khono mani ba. Tamo bairo accident ong khai nei khono mani. Dara tini Agartala thangna hinmani para borok thuijak hingke thangmalia dara mandego thangsinai hin tongo munai kisa angkai ini nara futurok pana tongkangke bidiri rok pana tongkangke kisa rohor mangkangke janai munai. Ang mana kisa mane kok sawai riri ni mane ta itu ba. Tonggo dara bahai ke honai
Intonggo dara bahai ke honai ngong ani number la do ani number ri yana ani number ri yana ani number ri jangla ri do ani number de mangkhanai di munai ani number de mangkhanai di munai ani number de mangkha ani number mangkhang kala di gai nung o ani number ro horoi kisa tama rongoi thi ongo kisa sahadi foto mane photo boro hodi inge kisa tama rongoi tong kisa sahadi tama rongoi thui mane omro kisa sahadi kisa youtube ri ano hi bro hi eke tin khasi tamaro khai tong lai don khai re gidi eke tin khasi ani number de mangkha sagade munai inge ang tabu dilar khai na kya number mangkhang ke sadi kisa ang tabu dilar khai na kya munai mini difor kahami norba difor kaham baijano tabu tama khai tong ke sagade baijano phungka hamna ba tabu tamra khai tong ke sagade baijano baijano phungka ham tabu tamra khai tong ke sagade baijano dara mai de chakha mai chakha do munai eke ti khachi ang mai chakha ange nungke mai di chakha ange nini para boro ke sagade eke ti khachi nini para boro ke sagade mini hai no tongo injaka ta mue mai chakha baijano ta mui ro mai chakha baijano bye bye nungke kaham ro tang sagade bye Sunia paika Sunia Malaya Sunia nung bai Malaya balasuka Sunia paika hai buro kaham da tong kaham no buro ani kami Raima beli ni parano ka eke tir khachi nung tabuk tam khai tong ke sagadi kaham da tong hello Sunia tabuk tam ro khai tong ke sagadi Sunia tabuk tam ro khai tong kaham da tong kisa sagadi do lai ro khai re gari Sunia bela ham bai Sunia nung ane elbe phaimen bagoi dati waisa horgadi dati waisa horgadi ani number taisa ro honani mura onta maha ani number taisa ro honani ang khai wak bahan bai chao nungke tamu mui bai ja kha sa mini ani le mui kri ja bai le phanggu dok si le phanggu dok bai si chao mura onta mahan dakti waisa ro dim ani number taisa dakti ro honani sagari kisa onto mahon ano kisa sab khai rigade mona onto mahon o bai jano kisa sab khai ri pang
Muna onto moho nungani number da mangka angke number mangka angke kisah sadi number maya angke tai share honai da kia sakati. Mini ni mui rok thik thok kuna. Mini ni mui rok thok kuna. Ani mui le phangbu rok si. Thok ya hai panu cha kha. Mui thok ya si ani mui bai janu. Dara ni kami boro ongkha ani kami ke monogado. Eke tier khachi ani parangke monogad. Dole district. Hello munai onto mohon. Ongko bai jaga munai onto mohon nungani number da mangkha kia sakati do. Tini da live bo phai bro nugya balok kha bala bro tini se live phai jaga do obuno sunia bro nungbai male bar balok suka ngai norok no jotono khatang kai nai tini kisa norok bai malai nai phaiman se ngai sunia norok bai onek male balok suka ngai norok no khatang suka tabuk se live phai jago ngai sunia nungke kaham rok tong sunia nung tabuk kaham da tong tabuk tam rok khai tong kia sakati sunia tini da live bo phai bro nugya balok kha bala bro amo nugya balok kha eke tir ano kisa subs khai la hinsa kam bai jano mi dara number se tai waisa hinsa ka tai waisa ri rian ngai tai waisa number ri rian ngai six double 9 asta second jire gaton akai sunia ano kisa subs khaila hinsa ka ngai dega puja bahai kati khala dega puja bahai kati khala la haino kati kha dega puja rok haino wati se dega puja haino katai pheka kati pheka nungke dega puja rok da naikha sagadi kisa sunia nungke dega puja rok da naikha sagadi jano khainai sab sinchaka norok bolo nangkhangke sadi ang bolo ririano munai mini ni channel mone ongkha na munai mini ongkha bai jano nongni hamjamung bai nongni chomung bai taksa jora ongjaka bai munai sunia nungke dega puja rok naikha sagadi na dega puja naina phaidi mani nung dega puja se naya phong dara misas khainai de whatsapp misas khairo hondi ani whatsapp number misas khairo hodi do angke ang tabo ani number delete khachine do sunia nungke dega puja rok naikha kia sagadi angke eke nung bolo nangkhangke sadi bai jano no subs khaidi nani angke bolo nangkhangke sadi bolo ririano Piles ano kisa subs khai bai gadi chaka Piles ano kisa subs khai bai gadi chaka bai jano kisa subs khai ri bai gadi bai jano no kisa subs khai ri gadi bai jano no mene ano pin di ka khai ka daran chaka khai ka dara bai jano subs khai ri ka ke tin munai
जे कमेन्ट खाइकिन जे अंग दो जे साब्स बाइजान न जे साब्स खाइकिन के अंग कमेन्ट खाइरि दि बबो नरक न रिटार्न रि नाइ दो बाइजान बो नरक न रिटार्न रि नाइ जे बोलो नांखां के बोलो साबै दि आं बोलो रि यानो เอาพาเลยมาएके कमेन्ट ब खाइरि दि एके एके मुनाय नंगो बाइजान न साब्स खाइकिन के कमेन्ट बो कैसे खाइरि दि दो एके नों साब्स खाइकिन के कमेन्ट बो कैसे खाइरि दि ब नन ब साब्स खाइरि नाइ मिने आना बोलो बोलो रि रिखा बाइजानो बाइजान जत जे साब्स खाइजे तंखां के बाइजान साब्स खाइरि दि ब नरक न साब्स खाइरि नाइ साब्स नां सारि कैसे साब्स लाले दि जत जों अबनो जों कैसे जों जत सुबलायना नांगो हाय के जों बाहाय के कुचो कानायबा अबनो जों जत सुबलाय दि कैसे हेलो सुनिया के बर थांगासौ हेलो ब्रो नायखा किसा वान दे सिनि बाजार ग ता मजा नांलिया जानि नायखा किसा वान दे सिनि बाजार ता मजा नांलिया जानि समय जानि समय या दिबा जानि समय जानिया दिबा नायखा किसा वान दे सिनि बाजार ता मजा नांलिया जानि समय जाया दिबा जानि समय जा दिबा सिनि आं नायफेरि माने नायफैयाबोलै सिनि आं दुमसारा बोसोरसे दंथ'खा सिनि आं नायफैदि माने नायफैया सिनि आं दिग पुजा नायफैदि हिन सामान से ननो नुं से पुजा नाया फं हिन साव एके आं ननो साब्स खाइ रिखा दो हिन जगा एके ननो साब्स खाइ रिखा पंग बाइजानो ननो साब्स खाइ रिखा पंग एके वाति वाया नि आंगो सुनिया तिनि फुंरोgo मिया rogo wati waya nini anga ke baijano nini angke wati waya da phungrogo miya rogo chini anglai wati tabu si kisa wati thago wati kisa phai thakja सुनिया न kisa subs khaila सुनिया बाइजानो के subs khaila nung bolo da nang ke sagri ang na bolo ri dinani सुनिया nung tongkhen ke subs khairin le baijano na nung bolo nang ke sadyang bolo ri dinai mini siniang wati phaya anjaga siniang lai mia tintan jim wati phai mani kai horo phai ka angge tai phungo kisa phai thaka wati hinsa kam baijano
comment khai bere kisa baijano di forongni mairok de songka maimrok de songka baijano di phoni maimrok de songka di phore maimrok de songka baijano sunia ke bor thangka sa sunia eke munai ke bor thangka munai onta mahon ke bor thangka lai don ni jaga baijano lai dinani pok jagai tongkha baijano tabose lai rio baijano pok jagai tongkha ta baijano lai don bela bela hambai bai bindi nungani lb phaiman bagai bela hambai bai bindi nung tabuk tamar khai tong mini ang mai moi songgan mini ang mai moi songna nangya jaga baijan nung phungo waise songo pejak dikhoni bagoi tamo kumui songo bai bindi saka joto no D4 kaham do bai bindi no bo D4 kaham bai bindi bela hambai bai bindi tamo khai tongsa jaga bai bindi saka ang tabuk rokoi tongo jaga hai no tongo jaga bai bindi phungo ta muro maisa kha bai bindi phungo ta muro maisa kha mini phungo songmani bai no janai mini phungo songmani bai no janai mia accident ongo chung ba boro mura bai bindi bahai ke accident ko miao ma tamro ongko mia accident ongo chung ba boro mura jaga bahai ke accident ongkha angkai dukho da mangkha bai bindi dukhorok da mangkha bai nung piango berai tongsa jaga ang bo phung songmani no janai jaga obna hamo phungo waisa diphoni bagoi songka angke tai songna nangya ekam bai no payo hai ke ong chaba jaga mankha dukho jaga bai jano angke boro thangoi tongmani bai bindin boro thangoi tongmani nini ama suni yang thangoi tongman da boro thangoi tongmani ke sakadi kosto khe se him tongo ang boro thangoi tongmani oforo miyago bai bindi nung tabo asuke kosto mani tongkhana bai gari bai da ong norok ama sungni nogo berai phaio phirok phoro gari bari takjakha gari bai gari bai jaga bai jano sarigo live phaidi jaga bai jano sarigo live phaidi jaga gai boma haike accident ongkha bai bindi gari bai khe jaga no thwikamo gari bai hinkhe jaga no thwikamo bai bo dosa harkha dosa kom bai harkhe ta jaga
nini kumui bai ang no thuikamung bui se chung no khorsa o mini o ba bai nono nung thai tongoi se ba si siu bai bo mane gari bai tak je ong se kisa harasi bai gari rok bai tak ja mane hinke jaga no thuikamung bai jano jaga oma bai tamu asuk mar ongkha haida video alu khaijak ang tabung no video upload khaija ang tabung no nayo no bai bini nayo no jano jaga bai bini nayo no bai ang nini video nainai jaga bai bini video nainai chung abu pro ke video khayo manliya ang hai se manliya apro ba nung accident ongoi se doko mane tong ge ba bahai ki khane ba bai bindia bolok de khai sadi sab khai ro nai bai bindia bolok khai do bai bindia bolok khai bini bolok tong nai di bai bindia bolok ndi ke tit khachi munai bai bindia na subscribe di nung bolo nang hangge sadi bolo ri nai au mini jaga bai jan saka bai ang doctor go dalia diba bai nu doctor go thanglia diba bai jaga ani channel tong go jaga gai bai bini saka thangka jano jaga jaga bui se chung no nogo toni rifayo bai bui rok nungoi ri se no bai bindi oma kirika angle tabuk tabung nung tabuk hamoi rok mandia na no bai bindi tabung nogo no bisanao nokole matong khana hamoi rok mandia na bokhorok se kuno ongriya oma kirika angle tabuk jaga bokhorok le kuno onglia bai bo bokhorok kuno ongya ongoi kisa har ke do men ke sini men ke bokhorok se bokhorok mane bokhorok bai bo bokhorok duka mai ongoi se bai norok sai chung ta ong accident bai norok sai chung da ong accident hinsungka mia hor kisa phano him manliya akung khoroi khuruk hai se ma tong siu mia hor kisa phano himalia akung kuroi hai se ma tong siu ja
angkai bai bindi kumi ke tam ongka kumi ke bini ke dati biar ro tam ongka kumi ni ke gai ringjak dema dara ringjak pekya dara ringjak diphor kaham lam chugo munai mini ba dara ringjak nono bo lam chugo dara ringjak bela bela hambai dara nung kaham datong dara nung phungni marok dojaka dara jano silip tano jano silip tano mana silip tanai ong kata mana silip tanai accident kata no bai jano all my friend YouTube member diphor kaham minsaka munai eketit dol imi phaikya dol imi bela bela hambai dol imi good afternoon mini dol nonobo good afternoon imi dol nung tabuk tamo khaitong kia sagati bela bela hambai imi dol bai bindi saka tini ni bai bindi saka ni kumui ni khe ni kumui ni khe rakrok rakrok kukha tabuk bo rak tisai manlia nini kumui khe nini kumui khe rakrok kukha tabuk bo rak tisai manlia hinsaka bini khe rakrok kugi thangkata chakha nungle hinsaka ringjak dara ringjak chakha nungle angkai ang bo mai chakha dara ringjak ta murang mai chakha sakati ta mui be chakha sakati dara ringjak bai jano saka bai norok bai res khe ba chalok jak amoni bagui da silip tan hinsaka imi dol saka lama hamya ongkhana ta bai bindi jaga imi dol khe tabuk tamrok khaitong ta murang mai chakha imi dol urikha ang bo nini kumui bo tabuk se muitu manui ma munui munui ang manui muitu manui ma munui khe ang hinsaka urikha ang bo mini munui nini kumui bo tabuk se muitu manui ma monui kha ang hinsaka angkai bua jok diphor kaham hinsaka bai bindi bai norong ni dosa kotot bai bo kisa mane katai thangkata imi dol saka hai no achuk tongo mini dol hinsaka tamo muirok bai chakha imi dol tamo muirok mai chakha imi dol angkai dara dingjak saka fish mos deng dara dingjak ni se mui kaham dara dingjak nung kaham datong bai bindi saka ringjak diphor kaham jaka bai bindi saka au janu jaka da ringjak kaham da bai bindi saka dui bar ongkha ang accident ongmani lai bo bai bindi dui bar ongkha no angkai anon dema peka anon tamo kok sa jaga anon ongo bai bindi bai accident ongmani tui kisa kok salai mani bai bindi mio bai accident thangka omnoti kisa kok salai mani bai bindi bai anon nungke tabuk tamrok khaitong kai kaham datong anon kia sagadi anon angkai omam tui rok
kuna khai no kirio ang kirio pura dui bar hingke ba bai bindi nu tak ba dui bar accident ong khang ke ba bai bai bindi se ka bai sa ke champanagar ongon jaga bai bindi mane nog ni akhol kangke mane nog rok ni akhol kangke mane jatara ki akhol itam bai bindi mane jatara ki akhol di mane matai rok nam lai akhol di jatara ke nog ni akhol kangke matai nam rok lai jatara ki akhol di abo hingke chung sabse hamu katai jago chung dosa phaipano dosa katai jago ringjak ang hingke anggo saka dara ringjak saka nono kaki kusu difor kaham jaka bai bindi saka dingja ang thika mia o jaka anon saka India Army o jaka India Army o jaka India Army o jaka anon maide chaka saka kisa anon maide chaka angke nini par bor kia saka do anon dara anon hai tamo ongoi wana ma sincha kaki kusun jaka bai bindi saka tei waisa hingke thuinai ang nini kumui bai mang ongo accident o bai bindi kirikho angle obono ta bai bindi nung ang nono sabule nog ni akhol ka hingke kisan mane jatra kheyoi akhol di mane mutai rok ni nam lawoi mane kisa nog ni akhol ke jatra ke akhol ita bai bindi saka ang agi ke kulumu do mia hingke kolom jaglia ta kolom jaglia ang agi ke kulumu do mia hingke kolom jaglia ta jaka obono chung je kuno laksiragara thangka hingke nog ni akhol kangke matai rok namlaui kisa khulumoi akhol kangke chung je kuno jaga phano chung mane nung je kuno jaga phano nung tabuk dosa phaikha hingke dosa amo katai jai thango tabuk khe boro ba hospital o da kaki kusu jaka dingjak dara ringjak ya tabuk nogo no jaka bai bindi taba suke kostok manjak bai bindi mia tai kisan bagasi thidia baibo kisa turuk baibo accident kotor ongmani baibo kisa harakya bithisa phano hamya ko au tabuk to hotat cha bai ke hamne ba bai bindi ase accident kotor ma ongjak bai ke dakte hamne ba aste hamne ta au hinsa ka bai bindi ang live khainai tini hor ang sai khuna runai phaine bai bindi comment khayui sa thogya mine comment khai sa thuya bai bindi mane live khai ke phaino mane live khai samani ke joto kisu kok samano gai comment khai to kok sa thogya bole au layo live sai khana rosile layo phegen ge khana no
सारियावनि लाइभ जग फायानो गे आं बताय किसे तो लाइभ मुथांनाय आं ताबो 1 घन्टा खाखानोबा आबो हिनजागा बायबिनदे Minidal congratulations Minidal congratulations jaga bela bela hambai Minidal live khaya balok khang live khaya balok kha ang i ni live rok nungya balok kha jengba ni live rok nungya balok kho imidol nini insta muang sas ke nai mani tamo phaya nini photo rijak da photo rijia se kaisa phaibele imidol nini insta ang follow khainani hinai sas khaimani photo nini photo rijia se kaisa phayo abo nungda nungya da follow khairi kya photo rijak ya imidol photo rijak no bele ongkai abo nini yana hingke photo rijia se kaisa ne photo rijia se kaisa gp malu hinai kaisa photo rijak ya phayo hingke tai phaimani bo boi rok ni se phayo hingkai nini phaya ta kaisa photo rijak ya ke kaisa phayo nini hinai follow khairi kha abono nono nini bumung no ang follow khainai ni nutuk sukao nini bumung khutuk suka kono jaga maya nungphana ano follow khairi diang no follow khairi nai imidol nungphana ano follow khairi di o ani hingke tinjon burui ring diganai kanjak o burui diganai kanjak o hingke ang nainai no ta taisa ang nainai no ta ani insta mungke mini tripura hinai insta rijak do imidol ani insta ni mungke mini tripura hinai rojak ang kaisa nainai no ni na cheke dara nung mai rok jaya khode mona onto ang phungbo to sakha mane diponi se khota mona onto ang phungbo salak do mane diponi hingke maimui ta diponi hingke se kho dol tamo moi bai mai sakha phunggo lephang budok baisa do phunggo hinjaga lephang budok baisa lephang budok baisa imidol nungke ta moi mai sakha imidol nungke ta morok baisa kha imidol
Muna onto nungke madisa katifoni muna onto ngke dol imi ke phunggota mi mejaka bai se mini dol hinjaka nungse gorom bele imi dol ang lai muthak chene do dol ang lai muthak sinai ang lai muthak chene do lai muthak chene do ang imi dol ngke muna onto ngke ang lai muthak chenai mane tongnani seleke